Быйыл онус төгүлүн ыытыллар Байанай күрэһэ Хатаска ыытыллар дии. Онон бу студиябытыгар ыалдьыттыы кэллииллэр Хатас нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Евгений Пермяков, Байанай күрэс төрүттээччитэ, тэрийээччи Прасковья Козлова, Хатас орто оскуолатын физкультура учуутала Михаил Окороков. Үтүө сырынан. Хаһан ханна буолары онус төгүлүн ханаан көрүн Байанай күрэҕэ дьэ бу сыл онус төгүлүгэр ыытылларыгар хаһан буолары уонна туох уларыйыылар баалларый? Атын быйыл 25 жыл болар Хатаска. Быйыл былааны биһи түөлбэлэринэн оҥоробут, Хатас түөлбэлэр. Уонна бу куорат таһынааҥы дэриэбинэлэр, пригородтар. Табаҕа, Тулагы, Маҕан дэриэбинэлэр кэлэн кыттыахтаахтар. Ато байынай диэн тылы иһиттэхпинэ биһиги били хада тыаҕа сылдьарбытын саныыбыт дии биһиги биллэн турар биир хаамай хүргүрүйэр туохпут буоларый Хөгүрүйэр буолар булаппыта хас биирдии хака дии. Маны дьа Прасковья баһаалыста кэпсээ Афанасьевна эн бу күрэҕэ тэрийээччи буолаҕын. Дьэ туох тыллаах хоруктаах? Тэрийээччи диэн ота Төрүттээччи. 10 сыллааҕыта мин онно Хатас нэһилиэгин баһылыгынан үлэлиир этим. Ону миэхэ биир үтүө күн уолаттар киирэн кэлбиттэрэ. Эдэр үөрэҕи бүтэрбит уонна да бэйэлэрэ бултуур-алтыыр, чөл олоҕу тутуһар уолаттар кэлэн баран Прасковья Афанасьевна биһи Хатаска бэйэбит иһитпитигэр байанай күрэҕин ыытыахпытын баҕарабыт диэбиттэрэ. Онуттан үөрүүнү кытары сөбүлэһэн, онтон дьэ сүбэлэһэн бары хайдах ыытары бастаан ыытарга били үп иһин суох буоллаа дии. Ону барыта спонсордарынан тахсыппыт уонна олохтоохтор барытын бэйэлэрэ гыммыттара. Уолаттар олох барытын бэйэлэрэ түһүмэхтэрин балаһыанньатын барытын оҥорон олох анары туох баатык үчүгэй баатык олох чоккой баатык ол бырааһынньыкпыт барбыта ону бастаан ол тэрилтэлэр истэригинэн ыппыппыт онон били сылааһын аайы алта сэттэ команда баар буолар оннуттан түһүмэхтэр түһүмэхтэр били республика буолар байанай күрэҕин түһүмэхтэригэр олох майгынныыллар онуттан онно кыайбыт команда он основном били онтон сүүмэрдэнэннэр били республикаҕа кытталлар. Ону так били эр дьоннор Хатас эр дьоннорун эдэр ыччатыгар туһуламмыт ол байанай күрэх оҥоһуллааҕыта оттон хаалаабыта. Ону ол олохтоох дьаһалта биһи үксүн отто ол туох өттүөр били спонсорын көрдөөһүнүгэр игин кулууптарбыт ылсаллар церемония уонна ол туох өттүгэр сценарийын өттүгэр уонна то уонна аатын ол уолаттар бартын бэйэлэрэ тэрийэллэр. Хас түһүмэхтээҕий уонна туох баар туох күрэхтэһэллэрий? Михаил Баһалыста. Түһүмэхтэрин биһи буоллаҕына республиканскай күрэххэ чугаһатаммыт хайаабыппыт онтон биһиэхэ пулевой стрельбаны уонна стендовай стрельба бар туохха республиканскай күрэххэ оннук биһиэхэ ити нэһилиэкпитигэр көҥүллэммэт туох туохпут суох буолла дии анаммыт сирбит суох ол иһин оттон түһүмэхпит алта буолбута онно үксүн оттон те ойбон алларыыта чэй өрүүтэ эстафета чэнник туохтарым биһиттэн бу Парасковья Настина эппитин курдук бастаан ол үөрэхпитин бүтэрэн биһи киирэн кэлбиппит. Ол биирдэстэрэ мин буолабын уонна быраатым Петр Андреевич Никифоров эмиэ билигин Хатас орто оскуолатыгар физругунан үлэлиир. Оннуттан биһи буолла бастакы ыһылбыт диэн бу Хатастан байанай күрэҕэр кыттарбытыгар хамаанда сүүмэрдээһинигэр дьон көрөөрүбүт тэрийиэххэ диэн буолбут онтон иккитин сааһа таары тэнник байанай булт чугаһаабытыгар дьону турукка туруоруу оннук сыаллаах оруктаах ыыппыппыт. Наһаа бу устуулары көрөлөр бутурукку күрэхтэртэн олох ити мас тута-тута хүүрээһин диэн автомат ыһаан дии ойбон алларан тэргалы олох сүрдээх тыҥааһыннаах күрэх. Оны тахас бидди команда бэйэтэ туспа эмиэ формалаах курдук эбитти. Хас түөлбэ бары Хатаска? Хатаска 9 түөлбэ бар билигин. Ол бары кытталлар. Бары кыттыахтаахтар. Онтон сүрүннээн 5-6 түөлбэ кыттааччы. Ото командабытыр хас киһи кыттарый? Команда аҕыс киһи кыттар. Команда аҕыс киһи кыттар. Ото бу байыны күрэҕин буллаҕына төрүттээччи Павлов Потап Николаевич бар. Горнай, Горнай Ааматыттан төрүттээх. Бу киниэхэ улахан махтал буоллун, бу төрүт үгэһи, бу эдэр ыччаты айылҕа чугаһатан, бу маннык күрэҕи тэрийбитигэр бу биһиги билиэн ону ылсаммыт үллэһэ дьабыт. Бу республика байыаннай күрэҕэ хүрбэһэттиһис төгүлүн ыытыллар. Биһиэхэ буоллаҕына бу Хатаска онус төгүлүн ыытыллар. Михаил Спартакович, бу физкультура учуутала буолаҕын, оҕолор билэн хайдах сыһыннаалары бу маннык төрүт үгэспитигэр кутаа уотун уматыыга буоллан туннаанатыҥҥа. Биһи Оскуолабыт үксүн маннык хахалыы хайысхалаах, онон оҕолорбутун инник туохтарга иһин илдьэ сылдьабыт. Муҥхаҕа, чэтинник туохтарга, оннуттан аҕаларбыт иһин биирдилээн бээлэрэ бултуур аҕалар оҕолорун уолаттарын сыһыраллар. Онон ыстыга соҕо элбэх, үчүгэй. Дьэ, олох били чахчы хахалыы маннык куттаах, үрдээх, анаалаах оҕолор диэн эттин дии. Күрэхтэһии кэнниттэн спортзалбытыгар алаадьы бөҕөтө баар буолар. Аха, ону көр, ити бу маннык иин холбора көрдөрөнгүт били оҕо көрөн улаатар буллаа, ол иһин мен ханабар астык туох күрэх. Бу күрэххэ хайыннын, онно астыктык астын диэн биһиги баҕарабыт ис сүрэхтэн. Махтал кэлэн ылдьытаабыттыгар. Уонна бу бастаан айылларыгар холобура хата сирэ олохтоохтор кыттар буоллахтарына, билин тастан эмиэ кэлэн кытталлар. Онон салгыы сайдаргытыгар баҕарабыт. Эһиил биһиги кыттыахтын баҕарабыт. Дьэ кэлээрин. Команда тэринэ.